côté que nous pourrons montrer une astuce qui est extrêmement importante, surtout pour les gens qui sont victimes de problèmes, et tous. Si par exemple, vous avez un gros tous, ou tous en pile, victime de problèmes coqueluche, nous pourrons montrer une astuce que vous êtes capable de faire pour aider à gérer problème ça. Alors, avant même, nous demandons pour abonner avec la chaîne là pour partager la vidéo et en retour, nous demandons pour capable de like la vidéo normalement. Alors, on a présenté les éléments qui ont besoin de avant même l'ail. Et l'ail, environ 4 à 5 graines d'ail, vous pouvez essayer de compter pour nous. 4 à 5 graines d'ail. Voilà, 4 à 5 graines d'ail. Et c'est le premier élément que vous avez besoin pour faire la recette ça. L'ail, 4 à 5 graines d'ail. Deuxième, ça vous avez besoin de demi-verlette. Mais là, ça c'est le lait là. On peut prendre n'importe lait. Et lait concentré, lait beurre sous gagné, pas de problème. Et depuis c'est lait qui est normal, sauf si vous êtes allergique avec lait, on est capable de consommer lait. On a besoin de sirop miel. Sirop miel, ça a son petite quantité de sirop miel, mais il a conseillé pour un sirop miel pur là, on est capable de faire recette là. Ok, après ça, besoin laver l'ail là dans un petit l'eau. Ok, laver l'ail là, bien laver l'ail là. Après ça, on va prendre l'ail, on va prendre grain de l'ail, on va sécher. Principe actif qui est les allicines. Allicine, c'est un puissant antibiotique et qui est extrêmement important. Et il y a pile d'études faites sur l'ail qui montrent que le l'ail gagne. Ok, c'est l'ail. Et l'ail, on a besoin. Du moins, si vous avez un moule, vous pouvez passer dans le moule. On va utiliser partie pile inférieure dans le gaz. Allez, on va grager pour nous, bien râper, vous capable fin, mais si vous capable piler, ou du moins, c'est vous capable graser de façon pour très fin, la pile bon. Ok, beaucoup plus bon. J'ai l'ail là, ou bien passer dans le moule, peu importe. Ben, nous pourrons mettre dans un récipient en cristal. Utiliser verre ça qui est devant nous. Ok, on va mettre l'être là d'abord, la donne. On prend un verre là. Ok, et voilà. Ok, je vais en demi-verre l'être. Ok, apparemment c'est vers beaucoup plus. Ok, on a bien well de la caméra, bien well. On va c'est plus. Ici. Voilà. Tout est là et là, là-dedans. Tout est là et là, là-dedans. Ok. Après ça, on est capable de mettre, on est capable de conserver le côté qui est fraîche et on est capable de mettre dans l'espace pour des gens frapper au fin de faire. Oui, on est capable de consommer 3 heures de temps après fin de faire. Ou bien tout, et pour jouer un plus bon effet sur alors la réaction là ensemble avec l'aide là ensemble, ben on est capable de faire toute une planète pour commencer à 6 heures à soir, on est capable de le faire demain vers 6 heures 7 heures, on est capable de consommer. Alors pour consommer, on a fait une démonstration rapide et on va retirer couverture pour nous. Retirer couverture de soucoupe là, on va retirer. Après finir retirer soucoupe là, on va mettre
et sirop miel environ 1 cuillère. Environ 1 cuillère. Ça va, voilà, environ 1 cuillère. On est capable de mesurer là car on fait, on va mesurer, on va agiter, bien agiter, et bien agiter pour bien. Le fin bien agiter, et on va prendre passoire, bien tamiseur, on va utiliser l'autre récipient ça, on est capable de couler, on va prendre tamiseur, on va utiliser bocal ça, ok, tamiser, ça veut dire couler, ok, on va montrer ce qu'on fait, ok, ça on fait pour nous s'il vous plaît, voilà, bien tamiser, et passoire pour nous capable, ok. Voilà, on pèse, bien tamisé, pèse. Et lorsqu'on finit, ben, on est capable d'agiter, alors on est capable de retourner mettre dans notre récipient soufflé, on est capable de tamiser ou agiter, semi-séquel, on est capable de séquel, bien séquel. Et après ça, on est capable de brûler sans aucun problème. On est capable de brûler. Et qui ça l'a fait pour lorsqu'on consomme? Normalement, l'a fait, et même quand on finit de prendre, 30 minutes plus tard, tout ce côté gagnant, on doit suspendre avec tout ça. Yo utiliser l'empile dans le cas de coqueluche. Ça veut dire mon cap tous en pile, les bouchons faibles en pile, utiliser. Et normalement, les goût, les goût un peu piquant à cause de la quantité de l'ail qu'il a dans mais c'est extrêmement puissant. N'importe grippe, n'importe rhume, n'importe problème ou gain au niveau de l'appareil respiratoire, n'importe bronche faible qu'on gagne, ben, on est capable d'utiliser la poupée pour rapide. Et du même coup, si vous pas d'avoir un sirop miel pour mettre là-dedans, vous êtes capable d'ajouter du jus, donc grain de citron. Nous pas de venir avec citron pour, mais ou même vous êtes capable de mettre du jus en grain de citron qui est là-dedans, capable de faire plus effet. Mais et l'ail avec lait et puis et miel, il est extrêmement puissant pour le dos capable de gérer problème et tous, problème bronche faible, problème rhume, problème congestion nasale, et trouble de sinus. Sauf si vous êtes allergique ensemble avec lait, vous êtes capable de faire ça, mais après ça, vous êtes capable de faire. Il y a un petit monde capable de prendre 2 infectés, il y en a des petits qui à peu de 2 ans, 3 ans. Et grand monde est capable de toute quantité là, mais dans le même moment, la coupe est tout ça pour rapide de sous. Merci, j'espère que la vidéo ça te fait plaisir. J'espère que vous aimez. Et si vous aimez, partagez le bail. Oui, si vous aimez, partagez la vidéo avec les amis. Songez à abonner avec la chaîne pour être capable de grandir beaucoup plus. Et pas oublier de laisser un like pour nous. Et malgré la pose d'excuses nous par rapport à l'éclairage qui manque puissant, mais on travaille davantage pour que nous soyons capables d'améliorer ça. Et avec quantité abonnés que nous gagnons et quantité de monde qui partage la chaîne, nous sommes capables d'améliorer et éclater. Merci beaucoup. Nous croisons l'autre fois encore dans l'autre vidéo. Ciao, ciao.